Oedd na adeilad arbennig iawn yn Rhydlewis, efo YMCA. Ac wy'n cofio yn blentyn ifanc iawn mynd i steddfod nos Calan. Ac roedd hwnnw'n steddfod, byddai'n dechrau, dwi'n siŵr, 5 o'r gloch felly, a byddai byth yn gorffen tan byti 3 o'r gloch y bore. A fydden nhw'n cael beirniad nodedig iawn. Fe oedd Meirion Williams o Linden, a bydde fe'n aros yn Berwyn, gyda Mr Jones y Berwyn, a fydde nhw yn cael noson hwylus iawn ar ôl y steddfod hefyd. Ac fydd yna bobl o bellter yn dod y steddfod, bydde'r Madam Jenny Jones Llansadwrn yn dod, a Wilfred Davies o Lambrin Mair, a fel Dai Jones Llanilar, a David Edwards Bethania. Oedd un steddfod oedd yn tynnu llawer o bobl. Beth arall oedd yn y YM, mae'n debyg bod yna gwmni drama wedi bod yna, ac mi enillodd y gwmni drama gystadleuaeth yn y genedlaethol. Ac wrth gwrs mae'r snwcer ddoe a heddiw yna, ac mae'n atyniad diddorol iawn, mae'n siŵr, ac yn bwysig iawn i bobl ifanc yr ardal. Ac un peth arall o'n i'n mynd iddo, oedd y pictures. Oedd yna pictures yn Rhydlewis, a fi'n credu oedd Bethan a fyd wedi bod yn y pictures. A dden ni'n cymryd lawr, a fydde... Oedd ddim yn costi lot i fi mewn, ond byddech chi'n gallu'r... Dwi'n yn cofio ddewe ni'n gweld, cofiwch, ond mae'n siŵr bod nhw'n addasg ar gyfer plentyn ysgol. Bydde cwmni drama Edna Bonel o Lanelli yn dod yn reoled a'i dramau yno. Ac hefyd ni'n cofio cyngerddau. Richie Thomas a'i bobl, Jack a Will, Tony ac Aloma. Ac Aloma yn y boots gwynni. Ryan a Ronnie. A chi'n gwybod fel o'n nhw yn gwneud ac yn gwisgo lan. Ac roedd yna, yn y YM, roedd cwtch lloi, o'r rhaniad yn y neuadd, a'r rhan tu ôl oedd y cwtch lloi mewn i'n galw fe. Ac roedd yna ddyn ar y drws, mae'n dal yn fyw, yn Rhydlewis, a oedd Ryan wedi gwisgo lan, a wedi mynd mas a rownd y cefn, a croco drws, a gofyn, "Ga i ddod mewn, please?" A oedd y boi yma, na, mae lle'n llawn oedd a allwch chi ddim a dod mewn. A mae fe'n cael drws, am Ryan yn gweud, please, ga i ddod mewn. Na, dim o gwybod, oes dim tocyn da chi ddim dod mewn. A yna diwedd gorfod yn gweud, Ryan ydw i, allai ddod mewn, mae rhaid i fi ddod mewn. A mi ddod gath i'r cyfle ddod mewn. A hefyd, roedd hogiau'r wyddfa lawr na. Ac roedd y bobl ma'n tynnu cynulleidfa oedd a fydd neuadd dan i sang.